Nyob zoo tag nrho tsoom phooj ywg na, kuv rov qab tuaj mus tua noog rau peb saib na. Zaum tab tom tas lub caij hnub yuav poob na, tuaj mus tua noog thiab tuaj mus zov qaib qus na, tab sis mas kuv mam nco tau tias nag hmo ib tug phooj ywg nws comment rau kuv hais tias ua li cas nws lub xyoo nws kho tau ncaj ncaj ntawm tsev nws mus txog tom hav zoov tsis raug lawm yom, puas muaj vib thim li cas pab kho rau nws yom. Qhov ntawd yog tias kho lub koob xyoo mas kuv tsis paub kho thiab tab sis mas kuv muaj vib thim rau koj na. Koj tuaj yuav ib lub lab zeb me me aiv yom, kuv lub saum no na, lub laser me me aiv saum no na. Ces koj, yog tias koj kho ncaj ncaj ntawm tsev koj mus txog tom hav zoov tsis raug lawm no ces koj tau yuav ib lub ntawd na. Tsis hais koj yog leej twg los ib yam na. Yog tias nej cov phom lub koob xyoo nej kho ncaj ncaj ntawm tsev mus txog tom hav zoov tsis raug lawm no ces nej tau kawm kuv vib thim no na. Ces kuv muab lub xav tooj rho rau ntawm lub koob xyoo ntawd kuv mam qhia nej na. Qhov kuv tias vib thim no ces kuv kuj tsis muaj vib thim dab tsi yom, tab sis koj yuav lub lab zeb no yom, ces koj saib yom, kuv nyem koj twb pom no pias, qhov liab liab ncaj no yom. Ces tsis tas ntawd los yog tias koj taab tom tsev yog tias ncaj ncaj li no lawm no ces koj mus txog tom hav zoov no koj cwb ntsoov tias seb nws ncaj rau qhov twg na. Koj mus txog tom hav zoov yog tias koj nyem nws tseem ncaj li qhov qub no yom, ces koj cia li tua xwb tsis tas xiam lub mos txwv li na. Hos yog tias koj tsis paub txoj vib thim no ces koj mus txog tom hav zoov koj rov qab kho ib lwm thiab ces koj tua tua ib pliag tsis raug koj rov qab kho ib lwm thiab ces koj xiam mos txwv ntau thiab tsis tas ntawd xiam koj lub sij hawm ntau na yom. Yog tias koj yuav lub no yom, koj yuav no ces koj cwb li kuv hais na, cwb ntsoov kuv hais, koj kho ncaj ncaj li no lawm koj mus txog tom hav zoov koj nyem yog tias raug li no thiab no ces yuav ntawd xwb na, tsis xiam lub mos txwv li. Koj tua thaum twg yeej raug thaum ntawd na. Yog tias koj tsis muaj vib thim no ces pab tsis tau koj na. Yog tias koj lub koob xyoo yog tias nws rhiav rhiav na yom, koj kho tom tsev raug koj mus txog tom hav zoov tsis raug, koj mus txog ntawd koj kho raug lawm koj tsuas caum noog ib pliag nws rhiav nws tua tsis raug thiab yom. Koj tau xyaum kuv vib thim no na, koj mus caum caum noog ib pliag zog ces koj nyem yog tias tseem ncaj li qub no yom, tseem ncaj li qub no ces nws yeej raug na. Qhov no ces qhov vib thim rau cov koob xyoo nws rhiav lawm na yom, nws tsis tshua zoo na yom, ces koj tau siv no na, siv lub maib no mas thiaj li pab tau yus na. Kuv muab tau ib teg rau peb saib yom. Qhov no na, saib na, tsis tas ntawd lub lab zeb no, lub laser no na nws pab tau yus ntau yam kawg nkaus na. Koj saib na, tua kuv tsis tas tsom koob xyoo li na, kuv saib kuv nyem xwb, nyem kiag ces raug kiag na. Qhov liab liab ncaj raug thiab ces nyem kiag ces mus ces yeej raug xwb. Qhov liab liab ncaj twg ces koj tua ces raug kiag qhov ntawd xwb yom. Tas ntawd lub lab zeb no nws siv tau ntau yam na, koj tua hmo ntuj na, yam na, thiab tsis tas nws qhov tshwj xeeb tshaj plaws ces kuv siv ces kuv yeej yog siv rau qhov tias ntshai tsam yus koob xyoo rhiav tsis raug na yom. Ces kuv yeej siv qhov ntawd xwb nkaus na. Tseem tab tes nruab hnub no los nws yeej pom na. Koj teeb tom tsev yog tias raug ncaj lawm koj mus txog tom hav zoov koj nyem saib no yog tias nws tseem raug no yom, ces koj tua ces yeej tsis xiam li na. Yog tias koj tsis muaj vib thim no ces koj mus txog tom hav zoov koj tua ces tsis raug lawm yom. Koj kho raug koj caum caum noog ib pliag tsis raug lawm yom. Koj yuav tau siv no na, yuav tau xyaum lub maib no me me thiab. Hais ntawd, nyob zoo tag nrho peb sawv daws na.